Nyob zoo, ntawm no kuv yog Tub Lauj. Nyob rau kuv qhov clip video no, kuv yuav tham txog plaub txoj hau kev uas yuav luag yog txhua txhua tus neeg siv los mus nrhiav nyiaj. Txoj hau kev thib ib yog ua hauj lwm, los yog peb Hmoob hais tias ua dag ua zog. Xws li ua hauj lwm rau nom rau tswv, ua hauj lwm rau tuam txhab, ua hauj lwm rau tej neeg uas luag ua lag luam, es luag ntiav yus mus ua hauj lwm rau luag. Kev ua hauj lwm no peb yuav tau nyiaj ntau los ntxiv los ntawm ob txoj kev xws li: ib, yog yus yuav tsum ua hauj lwm kom ntau xuab moos rau qub, yus thiaj mam tau nyiaj ntau me ntsis los ntxiv. Ob, yus yuav tsum muaj peev xwm txhim kho yus tus kheej los ntawm yus txoj kev ua hauj lwm, los sis yus yuav tsum kawm tag siab thiab muaj hnub nyoog rau ntawm yus txoj kev ua hauj lwm ntau xyoo, txhim kho tau yus tus kheej muaj peev xwm ua txoj hauj lwm loj zuj zus tuaj mus, yus thiaj yuav khwv tau nyiaj ntau zuj zus los ntawm yus txoj hauj lwm. Txoj hau kev thib ob uas peb tej neeg nyiam siv los mus khwv nyiaj yog kev muag khoom. Feem ntau ntawm kev muag khoom peb yuav muag tau nyiaj yog nws nce rau peb tau muag los tsis tau muag, thiab peb txawj mus yuav yam khoom, txawj mus muag yam khoom kom luag nyiam, muag tau tus nqi zoo thiab muag tau ntau, ces yuav tau nyiaj los ntau zuj zus. Txoj hau kev thib peb yog kev ua tswv vaj tswv tsev, tswv liaj tswv teb los yog tswv av, los sis yus muaj vaj muaj tsev, muaj liaj muaj teb, muaj av tej no, yus muab xauj rau luag lwm tus ua lag ua luam, qiv rau luag lwm tus ua lag ua luam, ces luag them nyiaj rau yus. Txoj hau kev thib plaub yog kev qi nyiaj rau lwm tus coj mus ua lag ua luam, piv txwv li thab na khas los yog bank, los yog tuam txhab nyiaj txiag tej no, lawv yuav muaj nyiaj ntau tso rau tej tub lag tub luam coj mus ua lag luam, tso rau tej neeg qi, ces lawv cov nyiaj rov qab khwv nyiaj los rau lawv. Yog hais tias peb tsis muaj dab tsi li, txhais tau hais tias peb tseem yuav pib ntawm hauv paus tuaj hais txog ntawm txoj kev khwv nyiaj. Xws li peb yuav pib los ntawm kev ua dag ua zog ua ntej. Thaum yus ua dag ua zog tau nyiaj lawm, yus mam li los mus nqis peev ua lag ua luam. Ua lag ua luam thiaj mam tau nyiaj ntau zuj zus, ces yus mam ua vaj ua tsev, yuav av, tom qab ntawd yus mam dhau mus ua ib tug tswv liaj, tswv teb, tswv vaj, tswv av, qiv yus tej vaj tsev, tej av rau tej neeg lag luam ua lag ua luam, yus thiaj mam tau nyiaj los. Dhau ntawd, yus tau nyiaj ntau zuj zus yus thiaj li yuav muaj nyiaj mus tso rau luag qiv coj mus ua lag ua luam. Thaum no yus cov nyiaj thiaj mam rov qab khwv nyiaj rau yus. Qhov no yog plaub txoj hau kev uas peb tib neeg nyiam siv los mus khwv nyiaj. Nyob zoo nej sawv daws.